Shalom. Selamat Natal ma hubanta ganupan. Paima imulai hita ibadah malam Natal, ase ibuat hita ma waktu teduh sejenak. Amin. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sins and errors pining, till he appeared and the soul felt his worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night. Oh, night divine. Untuk menyambut barisan prosesi, kita bernyanyi dari PKJ nomor 2 ayat 1 dan ayat 2. Jemaat dipersilakan berdiri. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Masuki nasiam ma horbangan ni marhitei hatarimakasihon, sonai alaman ni marhitei puji-pujian. Martarima kasih ma nasiam hu Bani, puji nasiam ma goran-Ni. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak. Bahenon ma goran-Ni Immanuel, Immanuel, artini, hasomanta do Naibata. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Riap ma hita haganup mamuji Naibata. Mesek ma pandoding taruh, ai in do na tama, ai in do na tama. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, mardingat na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami. Gabe madoyuk anjaha masombuh do Ia, tubuh i huta Betlehem bani harangan ni pinahan, ase bayak hanami. Pasaor Ham ma diriMu marhitei Tonduy-Mu, ase ididah hanami banggal ni pangkopkoponMu hubennami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 316, ayat 1 pakon ayat 2, Sai puji ma Tuhanta in. Bani ayat 2, maju ma liturgi na pertama. Sai puji ma Tuhanta in, ai tubuh Jesus in. Sai jalo ma Rajata in, pasirsir ma uhurmu in, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan in. Megah ganup dunia on, marsangap Tuhan in. Ganup mamuji Tuhan in, pakon ganup tinompa ni, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan in. Liturgi na parlobei, barita panompaon ni Naibata. Naibata do arsitek na markuasa manompa ganup na i dunia on, buei sungkun-sungkun pakon pandapot pasal pardong ni dunia on, bagei suan-suanan, bagei homa pinahan. Anjaha buei do sipata na lang tararusi hita, atap aha na masa pasal dunia on. Tarhusus ma bani tahun on, gabe habiaran bolon do banta pandemi COVID-19 on. Halani kuasa ni Naibata, ibere uhur bani jolma in, gabe adong ma homa vaksin ni virus COVID-19 on. Jahowa do tongon na manompa, mangkopkop janah mansarihon haganup goluhta, das hubani panorang on. Puji ma Naibata, na pasirsirhon sagala na porlu bani goluhta. Selaku bapa, ibere do hanami tanggung jawab bani keluarga. In ma na laho mansarihon sagala na porlu i tongah-tongah ni keluarga. Parhitean ni Naibata do suan-suanan pakon bagei-bagei ni pinahan, na boi mambere hagoluhan hubanta. Martarima kasih do hanami selaku inang, halani itompa anjaha ibere Naibata do bannami hasoman, ai ma bapa. Bapa on ma na gabe hasomannami, laho mangalop riah, marhorja, mambina keluarga, martukar pikiran, ase atur janah banjai horja bani keluarga. Anggo na pikiri, harga tumang do hape hita jolma on i lobei-lobei ni Tuhan in. Ibere do kuasa laho manrajai ganup na tinopa-Ni, tapi gati hurang hanami manghargahon na tinopa in. Itompa do hanami usih hubani rupa-Ni, ibere Naibata do hubannami orang tua laho mangajari janah marsuruh hanami mangguruhon hata ni Tuhan. Ase rajin usih sikola minggu, mampalajari hata ni Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai ma haganup hinadear ni holong ni Naibata hubanta jolma. Ibere kuasa laho manrajai pakon manramotkon tinompa na legan bahen haporluan ni jolma. Dihut do langit mangambilankon hamuliaonni, jadi-jadianni patidahkon pambahenan ni tanganni. Sangap do goran ni Jahowa bani sab dunia on. Manangkal pandemik Covid, ibahen syaratni pake masker, rajin cuci tangan, jaga jarak, pakon hasoman. Sikap na sonai ai pe dihut do pasangapkon Naibata. Mandoding hita Haleluya nomor 421, ayat 1 pakon ayat 2, girah sogot golap ijin, bersiap-siap ma liturgi na paduahon na hun rumah. Girah sogot golap ijin, misir do laho parmahan i, mangidah Kristus songon tona ni malekat i. Ididah do ijin, ididah do ijin, ididah na dob tubu Sipaluah in. Seng pala sangsi hita on, na marianan i nada, ge bangsa na i tanoh on, bogei ma hata on. Sai eta ma tongon, sai eta ma tongon, ai domma tubu Kristus banta borngin on. Sonari masuk ma hita hubani liturgi na paduahon, dosa pakon dampakni. Malas tumang do uhur ni Naibata, anggo ibagas malas ni uhur, ibagas damei, ibagas holong jolma in. Na masa bani si Adam pakon si Hawa i pohon Eden, hurang panrajaon diri. Boi marmalas ni uhur, sadokah adong bani sidea balosan atap marhabiaran hubani Naibata. Sonai homa virus corona, iijinhon Naibata laho manyadarhon hita pasal kuasa ni Naibata. Ase ulang pitah mangunsagahkon bani kuasa ni jolma. Hita hasoman bapa kuria ni Tuhan, sadokah masa pandemi Covid on, roh boratni do tanggung jawabta. Tapi sai adong do na lang paduli, lang sai ihaporluhon hasadaon laho mamantapkon tugas pakon tanggung jawab ni bapa bani keluarga. Tarlobih selaku malim i tongah-tongah ni keluarga, ra do sai hurang ipardiatehi hanami pargoluhan ni keluarga pakon masa depan ni niombah. Kesulitan ekonomi gati do ibahen hanami gabe sidalian mambahen lang parduli bani partonggoan age parmingguan. Hape ihasiholhon Tuhanta hita songon na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 9, ase gabe malim ma hita i tongah-tongah ni keluarga. Sadokah musim virus corona on, songon na majangin do pangahap. Lang boi marpesta songon na somal, marjumpa pakon ganup hasoman. Buei hasoman na terpapar, bahkan na gabe korban ni COVID-19 on. Seng boi hu partumpuan mamake baju na jenges. Tanggung jawab pe i tongah-tongah ni keluarga, ra do lupa hanami mampardiatehon. Hinorhon ni kesibukan mangurus diri nami sendiri. Janah buei ope na legan sipatorsaon bani goluh nami inang. Hape hata ni Tuhanta mangkatahon bani Podah 31 ayat 30. Sipaoto-oto do hajengeson, anjaha na lang do rupa na majenges. Tapi parinangon na mabiar bani Jahowa, ai do sipujion. Amin. Anggo hanami, domma buei ibotoh hanami hata ni Naibata. Tapi, dob honsi ididah hita penyebaran ni COVID-19 on, gabe sadar ma hita. Ise ma hita on i lobei ni Tuhan in? Terlalu asik do hanami bani dunia nami sandiri. Adong do na rosuhan ngumpul-ngumpul i kafe daripada i gareja. Hubani orang tua pe ra do hanami mamberontak, anggo lang sesuai harapan nami. Tugas-tugas nami pe ra do lang dear ihorjahon hanami sampai tuntas. Hape, nini Tuhanta do bani Paranggilan 11. Ase marmalas ni uhur hanami sanggah haposoon nami. Ai ma parsiapan masa depan na terbaik. Siolan ma hanami parsikolah mingguan halani COVID-19. Seng boi marsikolah minggu. Orang tua boi dihut kebaktian hanami lalap online. I parsikolah mingguan, iajari do hanami pasal titah pakon hata ni Naibata. Hape, hata ni Tuhan pe dihut pasingothon na tarsurat bani Epesus 4 ayat 1 das hubani 3. Ihatahon do, ase hanami mambalosi na matoras nami pakon pasangapkon bapa pakon inang. Hanami Tardilo do hanami gabe hasoman sahorja ni Kristus mangidangi kuria in. Tapi totop do iparlaseihon hanami pandiloon ni Tuhan in. Sadokah masa pandemi COVID on, pelayanan gabe serba terbatas. Manorih hasoman pe terbatas. Peribadahan pe terbatas. I tongah-tongah ni keluarga pe hurang do sipata taridah hasadaon ni. Ambilan pakon goluh nami, sonai age bani horja siganup ari, gati do gobir hanami mamingkiri pargoluhon on. Hape nini Tuhanta do bani 1 Korintus 1 ayat 9. Haposan do Naibata na mandilo nasiam hu parsaoran pakon Anakni Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 142, ayat 3 pakon ayat 4, buei ope na siat in, bersiap-siap ma liturgi na patoluhon na hun rumah. Tuhan Jesus i, sahe, sahe, salose utangmi. Haporsayai ma hata i, ai in do haluahon. Arapkon Tuhan Jesus i, daroh ni in ma jolo, age gok dosa uhurmi, malua do bahenon ni tongon, tongon, malua bahenon ni. Liturgi na patoluhon, bagah-bagah ni Naibata bani sipardosa. Majangin do goluh ni jolma na ibagas dosa. Gok ibagas gobir, hageoron, parsangsion ampa keputusasaan. Hamagoon do rupei ni jolma ibagas dosa. Iijinhon Naibata do terjadi virus corona i tongah-tongahta, ase adong kesempatan maruji-ruji hita, ase lambin orot hita hubani. Janah marhitei idop ni uhur ni Tuhan, ipasirsir do dalan haluahon marhiteihon na Immanuel Ia banta. Gati do hita mandolei bani goluh on. Lupa bani pangarapan, bahasa ari patar dearan humbani sadari on. Nai ma tene haganupan in, halani dosa ni jolma, muncul ma Covid, mambahen buei kesulitan ni goluh. Hape ihatahon Tuhanta do bani Mateus 11 ayat 28, "Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase hupasonang nasiam." Jangin tumang do pakorhon ni dosa bani goluh ni jolma. Hinorhon ni dosa, gabe tubuh hagobiran bani goluh on. Halani Covid, sangsi age mangidah hasoman. Buei lambin sulit hasoman mamikirhon haporluan siganup ari. Hape Tuhanta mangkatahon bani 1 Petrus 5 ayat 7, "Opaskon nasiam ma haganup na hinoholsohkon nasiam hu Bani, ai isarihon do nasiam." Ai ma tanda ni idop ni uhur ni Jahowa na sora marpunsa, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronni. Tongon tumang, hinorhon ni dosa ai gabe tubuh ma use keraguan-keraguan, keputusasaan mambahen madabuh bani pandolean. Moro do semangat manatap ari na laho roh. Hape jaman milenial ai ma jaman kompetisi bannami. Anggo sonai, nini Tuhanta bani Jesaya 43 ayat 11, "Ulang ho mabiar, Ahu do hasomanmu, marhiteihon ni ai gabe jumpah pangarapan na togu bani goluh haposoon." Sanggah i parsikolah mingguan, idingat hanami do ayat i, ayat na tarsurat bani Johannes 3 ayat 16. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokah bani. Berarti totap do Naibata patugahkon holong ni uhur ni banta, age musim pandemi Covid. Upah ni dosa ai ma hamatean. Seng dong hagoluhan na gok ibagas malas ni uhur, anjaha damei na manongtong. Nini Tuhan in do bani tangista, ai seng ra Tuhan in mangambuhkon halak bohi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Amen. Nasiam hasoman, bagah-bagah ni Naibata na pasirsirhon hasasapan ni dosa pakon haluahon bani ganup jolma. Muncul Covid, iciptahon vaksinni, ai ma holong ni Tuhan, songon na ibaritahon nabi-nabi na parlobei in. Ale boru Sion, marolop-olop ma ho. Ale boru Jerusalem, tonggor ma, na roh Rajamin marayak ho. Parpintor anjaha siparmonang do Ia. Toruh do uhurni anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru, na tarsurat bani Sakaria 9 ayat 9. On ma pertanda, Ia na domma Immanuel. Amen. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 99 ayat 1 dan ayat 2, Gita Sorga Bergema. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia, damai dan sejahtera turun dalam dunia. Bangsa-bangsa bangkitlah, bersoraklah serta permakmurkan kabar baik, lahir Kristus Terang Ajaib. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia. Yang di sorga disembah, Kristus Raja yang baka, lahir dalam dunia, dan mari dalam daging dikenal, firman Allah yang kekal, dalam anak yang kecil, nyatalah Immanuel. Gita sorga bergema, lahir Raja mulia. Sekarang kita dengarkan persembahan koor virtual dari Seksi Inang. Bayak do ronsi sadokah ni dokahni. Saut do haganupan bagah-bagahni. Domma roh Sipaluah na pasirsirhon haluahon banta jolma. Jesaya 9 ayat 1 das hubani 2. Bangsa na mardalan ibagas hagolapan, mangidah sada panondang na bolon. Halak na marianan bani linggoman ni hamatean, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Ipabuei Ham do bangsa in, itambahi Ham malas ni uhurni. Marmalas ni uhur do sidea i lobei ni bohimu, songon malas ni uhur sanggah pariaman, songon halak na marolop-olop sanggah marbagi taban-taban. 5 ayat 1. Tapi anggo ho ale Betlehem Eprata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bakku na gabe panggomgomi bani Israel. Anjaha harorohanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Mateus 1 ayat 21. Tubuhan anak ma ia, anjaha bahen ma goranni Jesus, ai paluahonni do bangsani humbani dosa ni sidea. Lukas 2 ayat 10 das hubani 11. Tapi nini malekat ai ma humbani sidea, ulang mabiar hanima, tonggor ma, ai ambilan malas ni uhur banggal do huboan bannima, parulihan ni ganup bangsa. Ai domma tubuh bannima saborngin on i huta ni si Daud, Sipaluah in, in ma Kristus Tuhan in. Tongon tumang do na tarsurat in, barang ise na porsaya, parrupei do ia bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Seng mardalan bani na golap na mangangirikkonsi, halani Jesus domma Immanuel, ia do dalan, hasintongan ampa hagoluhan. Saya nggak ada disuruh. Jesus do haholongan in. Anjaha halak na totap ibagas holong, ai do na totap ibagas Jesus, anjaha Jesus ibagas ia. Gabe talar ma holong ni uhur ni Naibata marhitei na dob Immanuel ia. Isuruh do Anakni sasada in hu dunia on, ase manggoluh hita marhiteihonsi. Ia do Naibata na sintong, anjaha hagoluhan na sadokah ni dokahni jumpah ia bani. Gabe daging ma Hata in, janah domma marianan i tongah-tongahta. Kan suaranya hilang. Gabe daging ma Hata in, janah domma marianan i tongah-tongahta. Domma ididah hanami hasangapon ni Anak sasada na hubani Bapa in. Gok do idop ni uhurni ampa hasintonganni. Immanuel ni Naibata mambahen pemuda lebih luas berkreasi bani dunia tanpa batas on. Jaringan berkomunikasi mambahen haganup serba terjangkau. Domma marianan i tongah-tongahta. Domma ididah hanami hasangapon ni Anak sasada na hubani Bapa i. Gok do idop ni uhurni. Ya. Anggo ipaluah Anak in nasiam, maluah botul ma nasiam, ai ma Immanuel. Barang ise na mangkorjahon hatani, seng idahonni be hamatean na sadokah ni dokahni. Bani Lukas 11:28 nini do, martuah ma na mambogei hata ni Naibata anjaha na marimbagaskon ai. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 45, ayat 1 pakon ayat 3, malas ni uhur na banggal, bersiap-siap ma liturgi na palimahon na hun rumah. Sonai ma banggal ni holong ni Naibata hubanta. Patut ma iberehon hita goluhta laho mambalosi Jesus na gabe dalan, hasintongan ampa hagoluhan in. Tahun 2020, domma ihobaskon hita pangidangion, tahun kepemimpinan yang berkarakter. Buei keterbatasan halani COVID-19. Pelayanan sonai age peribadahan sistem online ma na tarbahen hita. Malas uhur mambogei barita anggo domma jumpah vaksin ni virus on. Tapi sedo gabe kesombongan, gabe dalan ma banta ase lambin mangkagoluhkon hata ni Tuhan in. Jesus do dalan, hasintongan ampa hagoluhon, na palihar pingkiranta. Halani ai puho ma hita, totap ma jongjong ibagas haporsayaon, anjaha margogoh manramotkon rumah tanggata bei. Nini Tuhanta bani 1 Korintus 6 ayat 20, ai harga do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei angkula nasiam. Jalo janah hagoluhkon hita ma pardingatan partubuh ni Kristus Sipaluah in. Husaksihon ma paboa seng dong sada pe haluahon sobali Kristus na paluahkon hita. Partubuh ni Immanuel mambere semangat laho mansukupi haganup haporluan ni rumah tanggata. Ihatahon Tuhan Naibata bani 1 Korintus 10 ayat 31. Ai pe, atap na mangan, atap na minum nasiam, atap aha pe ihorjahon nasiam, bahen nasiam ma haganup ai pasangapkon Naibata. Adong do pengakuan nami pemuda tanda na domma Immanuel Tuhan in. Di tangan siapa kita menaruh kehidupan kita, Tuhan memakai apa yang ada pada kita untuk mempersiapkan masa depan terindah. Dihut ma hanami manjolom tongkat estafet pelayanan ni kuria in. Amen. Tadi waktu apa? Hah? Ada motor pula? Nah, enggak. Sekolah Minggu. Doding nami, karena Tuhan Yesus sudah Immanuel bagi kita. Aduh, aduh senangnya, aduh, aduh indahnya jadi anak Tuhan. Tuhan datang, Tuhan datang, tersenyum padaku. Aku disayang, aku, aduh sayangnya, senangnya. Ai harga do hita itobus. Halani ai, hargahon hita ma partobusni. Pongkut ma mandalankon horja ni Tuhan. Barang ise na ibagas Kristus na tinompa na baru ma in. Domma salpu sisapari. Tonggor ma. Domma gabe na baru. Songon panaksihon ni apostel Paulus, sonai ma homa riap hita mangakuhon. Seng be ahu na manggoluh in nuan, tapi Kristus ma na manggoluh ibagas ahu. Na mangkaholongi ahu, anjaha na mamberehon dirini manghopkop ahu. Mandoding ma hita Haleluya nomor 39, ayat 1 pakon ayat 2, sonang ni in, borngin ni in. Sanggah mandoding hita, na i gareja pakon na i rumah, ipagara ma lilin. Tahun, tahun. Sonang ni borngin in, sanggah roh Jesus Martonggo ma hita. Bani malam Natal on Tuhan, i tongah-tongah ni buei ni pergumulan bani goluh nami, sihol do hanami Tuhan, manjalo pengharapan na bayu na humbamu. Tonduimu ma Tuhan, na mangkasomani hanami, laho manjalo hatamu Tuhan. Maidop ma uhurmu Bapa, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas banta ganupan. Hita ganupan nasiam bapa inang na maposo, adik-adik sekolah minggu, na i rumah, sonai homa pakon na i gareja on. Hata ni Tuhan na gabe ambilan bani malam Natal on, ai ma humbani Jesaya. Jesaya pasal ni bindu 9 mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Yesaya 9 ayatnya yang pertama sampai dengan ayatnya yang ke-6. Sonon do hata ni Tuhan. Bangsa na mardalan ibagas hagolapan, mangidah sada panondang na bolon. Halak na marianan bani linggoman ni hamatean, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Ipabuei Ham do bangsa in, itambai Ham malas ni uhurni. Marmalas ni uhur do sidea i lobei ni bohimu, songon malas ni uhur sanggah pariama, songon halak na marolop-olop sanggah marbagi taban-taban. Ai pasangan na bani tangkuhukni, pakon lanja-lanja na bani abarani ampa lonsing-lonsing ni sipangodoh-odoh, Ham do na mamonggolhon songon bani ari ni Midian. Ai sagala sipatu na mardorop-dorop marlangkah, anjaha sagala pakean porang na marlampu daroh maningon bois do tutungon, gabe sipanganon ni apuy. Ai domma tubu banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampe bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja Damai. Pararat ni harajaonni ampa hadameonni seng marpunsa ai bani hotak ni si Daud ampa bani harajaonni, halani ipatotap anjaha ipatoguh do ai marhitei uhum pakon hapintoron humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Simburu ni Jahowa Zebaot do mambahen sonai. Ai ma dasni. Horas banta ganupan. Hita haganupan hinarga ni Tuhan, bani malam Natal on, hata ni Tuhan berbicara pasal sukacita. Firman Tuhan menyatakan tentang sukacita bani bangsa Israel. Firman Tuhan mangkatahon marmalas ni uhur bani bangsa Israel, sementara bani panorang ijia, tidak beberapa lama lagi mereka akan masuk ke pembuangan. Mungkin anggo bani refleksi Natalta bani sadari on, bani borngin on, mungkin muncul do seruan, naha do bersukacita i tongah-tongah ni pandemi on. Naha do bersukacita bani malam Natal on i tongah-tongah buei ni pergumulan bani goluhta on. Naha do marnatal di tengah-tengah ketidakpastian, Di tengah-tengah mungkin kehilangan orang yang kita kasihi. Bersukacita di tengah-tengah pergumulan yang silih berganti hari lepas hari. Tapi nasiam hasoman jemaat Tuhan, mungkin kita pernah mengatakan pada diri kita sendiri atau kita mengatakan pada orang lain, hidup ini seperti roda pedati misalnya. Yang tidak selamanya di bawah karena itu akan selalu berputar. Dan itulah pengharapan yang dibagikan dalam ayatnya yang pertama tadi, bahwa bangsa na mardalan ibagas hagolapan, halak na marianan bani linggoman ni hamatean, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Allah menjanjikan sesuatu yang indah bagi bangsa Israel. Allah menjanjikan mungkin songon doding-doding pujian ai bahwa ada pelangi sehabis hujan. Ada sukacita sehabis kita melewati berbagai macam pergumulan. Tapi na menarik humbani teks ni ambilan on, janah ai do na gabe pesan Natal banta malam on, ihatahon bani ayat 5, domma tubu banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak. Paruhur halongangan, Naibata parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja damai. Anggo na sungkun nasiam. Kalau saya bertanya kepada jemaat Tuhan, yang di rumah maupun yang di gereja, adakah damai itu saat ini? Dong ope damai ai ibagas dirinta bani panorang on? Masihkah kita bisa merasakan kedamaian di tengah-tengah ketidakpastian? Bisakah kita merasakan kedamaian di tengah-tengah berbagai macam pergumulan? Bisakah kita merasakan kedamaian sementara saat ini pun mungkin banyak pertanyaan di dalam pikiran kita? Mase ma maningon marnatal songon on hanami? Mase ma maningon lang boi hanami hu gereja age marnatal lah? Mase maningon padaoh-daoh hanami pakon keluarga nami bani malam 24 on? Tapi yakinlah bahwa di balik semua ini, di balik setiap hal yang boleh terjadi dalam kehidupan kita, domma tubu Sipaluah banta, Raja damai, nongkan ihatahon paruhur halongangan, Tuhan yang sanggup, Tuhan yang mampu untuk membawa kita keluar dari penderitaan ini. Nasiam bapa inang, pemuda, dan adik-adik sekolah minggu, ihatahon nongkan ai dalam ayatnya yang ketiga, sebab kuk yang menekannya, gandar yang di atas bahunya, serta tongkat si penindas telah Kau patahkan seperti pada hari kekalahan Midian. Bukankah ini sebuah gambaran bahwa Tuhan mengatakan, segala beban hidupmu, segala pergumulan hidupmu, segala kesulitan hidupmu yang menghimpit dirimu, Tuhan sanggup. Ini dia. Inilah pesan Natal. Tuhan sanggup menyelamatkan. Tuhan sanggup paluahkon hita. Jadi bani teks ni ambilan on, podah ni Tuhan bani bangsa Israel, jangan hanya selalu senantiasa berfokus pada penderitaanmu saja, kesulitanmu saja. Tapi fokuslah pada pengharapan setelah kesulitanmu. Ada masa depan yang telah Tuhan sediakan bagimu. Ada sukacita yang telah Tuhan persiapkan bagi kita. Age pe marnatal hita bani panorang on, lang boi pajumpah kita i gereja on, bukan berarti kami yang di gereja lebih bisa merasakan suasana Natal marimbang nasiam na i rumah. Tapi mari kita lihat, mari kita maknai bahwa Raja Damai itu sudah lahir dalam diri kita. Tuhan itu sudah datang bagi kita. Tuhan sudah mencari kita, lalu pertanyaan pergumulan kita berikutnya, ketika Tuhan menemukan kita, Tuhan menemukan kita seperti yang mana? Apakah Tuhan menemukan kita sebagai anak-anak Tuhan yang masih hidup di dalam pengharapan? Atau Tuhan menemukan kita sebagai anak-anak Tuhan yang mungkin sudah mulai hilang di dalam imannya? Tuhan mencari kita dan Tuhan menemukan kita. Tapi apa yang Tuhan temukan dari dirimu? Apa yang Tuhan temukan dari diri kita? Nah, inilah yang menjadi pesan Natal, pesan penguatan untuk bangsa Israel ijia, bahwa ada pengharapan, tapi tidak seberapa lama kemudian mereka harus masuk ke pembuangan. Bagaimana coba bayangkan perasaan mereka? Ada juru selamat bagimu, tapi tidak berapa lama kemudian mereka harus terbuang. Artinya, mereka harus melewati pembuangan itu. Mereka harus melewati kesulitan itu. Mereka harus melewati penderitaan itu, agar mereka boleh semakin merasakan kasih Tuhan. Masihkah kita bisa mengatakan, "Terima kasih Tuhan, kasih-Mu masih ada dalam diriku"? Dan yakinlah, bani panorang malam Natal on, ini akan menjadi kenangan dalam kehidupan kita. Ma marpuluh-puluh tahun hita marnatal, lang ongga sonon. Berpuluh-puluh tahun kita merayakan Natal, kita berkumpul bersama, kita bernyanyi, kita berliturgi, berdrama, dan segala macamnya. Tapi saat ini, apakah keadaan ini mengurangi sukacita kita? Apakah pergumulan hidup kita itu juga mengurangi sukacita kita? Apakah kesulitan dalam hidup kita itu mengurangi pengharapan kita kepada Tuhan? Anggo na pardiate, kalau kita perhatikan dalam kitab Yesaya ini, kelahiran Tuhan Yesus itu yang diberitakan dalam teks kita malam ini, itu hadir jauh setelah masa mereka. Artinya, Tuhan mengajarkan kepada bangsa pilihan-Nya, hiduplah di dalam pengharapan kepada Allahmu. Walaupun mereka masuk ke pembuangan, keluar dari pembuangan, Yesus belum lahir bagi mereka. Tapi di awal sebelum mereka masuk ke pembuangan, Allah sudah berjanji, domma tubuh banta sada na etek-etek. Ada pengharapan. Masih sanggupkah kita, maukah kita mengatakan bahwa aku punya Tuhan yang penuh kuasa. Aku punya Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja Damai. Nah, nasiam bapa inang, pemuda, adik-adik sekolah minggu. Naha do hita mangarusi, naha do hita memaknai bagaimana kita bersukacita di dalam masa-masa sulit ini. Kan itu menjadi pergumulan kita bersama. Dari liturgi pertama sampai liturgi kelima kalau nggak salah tadi. Hampir tiap detail ada bicara soal COVID-19. Dari awal sampai terakhir. Bagaimana kita bersukacita? Sukacita kita yang memampukan kita bersukacita di tengah-tengah penderitaan hidup kita, salah satunya adalah iman kita yang mengatakan bahwa Allah bersedia untuk menemani kita melewati setiap perkara. Kalau kita bilang sukacita di tengah-tengah penderitaan, mungkin hal yang sulit. Tapi firman Tuhan katakan, Domma tubuh banta, sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. On do kata kuncini. Inilah kata kuncinya. Seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Artinya, Allah sama sekali tidak pernah meninggalkan bangsa pilihannya. Dia memberikan. Kita diberikan. Dan inilah menjadi pengharapan kita melewati hari-hari ini, menghadapi tahun 2021. Bagaimana kita mengimani ada Tuhan yang besar, Allah yang perkasa. Nasiam hasoman, sebagai sebuah perenungan terakhir melalui teks kita malam ini. Firman ini, hata ni Tuhan na roh banta bani borngin on, manungkun namin hubanta. Bagaimana sikap hidupmu memperlihatkan bahwa Yesus itu sudah lahir bagimu? Naha do sikapta, aha do na sihol ipataridahkon hita i tonga-tonga ni pargoluhanta, apa yang mau kita perlihatkan kepada sesama kita, yang memperlihatkan, yang menyatakan bahwa Kristus sudah lahir bagiku. Apakah kehadiran kita menjadi batu sandungan bagi orang lain? Apakah itu berarti Kristus sudah lahir bagimu? Apakah kehidupan kita hanya bisa membuat sakit hati orang di sekitar kita? Apakah itu berarti Kristus sudah lahir bagimu? Atau apakah kehadiran kita boleh menjadi sukacita bagi sesamamu? Itulah tanda Kristus sudah lahir bagimu. Ketika kita menghadapi pandemi ini dengan tetap mengucap syukur, ketika kita masih boleh merayakan Natal malam ini, kita masih boleh mengucap syukur. Nantuari itaruhkon hanami do almarhum Pandita Lop mulak huta. Bisa dirasakan bagaimana kesedihan keluarga di malam Natal. Dan hal yang sama mungkin bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Tapi firman Tuhan mengatakan, perlihatkanlah bahwa Kristus sudah lahir bagimu. Kristus hadir bagimu. Halani ai nasiam hasoman, sederhana do pesan ni Jesaya 9 on. Kristus lahir, bangsa Israel menerima pengharapan, lalu mereka masuk ke pembuangan, lalu mereka keluar dari pembuangan, tapi semua situasi itu bukan menggambarkan bahwa Tuhan meninggalkan mereka. Jadi pesan Natal bagi kita malam ini, untuk kita, Bapa, Inang, na maposo, adik-adik sekolah minggu, mari kita hadapi masa-masa sulit ini dengan tetap berpegang pada Tuhan. Tuhan bekerja, isobut do ijai, paruhur halongangan. Mujizat Tuhan terjadi bagi hidup kita. Itu pesannya. Kelahiran Tuhan menyatakan bahwa kasih Tuhan selalu beserta dengan kita. Lalu pertanyaan terakhirnya, seperti apakah kita ketika Tuhan menemui kita? Apa yang Tuhan lihat dari dirimu? Apa yang Tuhan lihat dari diri kita sebagai tanda na domma tubuh Sipaluah banta? Jadi untuk nasiam, apalagi untuk adik-adik sekolah minggu yang sekolah, walaupun sekolah pakai apa namanya itu, Zoom, daring dan segala macamnya, inilah juga bagian dari perjalanan hidupmu. Jalanilah dengan tetap semangat dan tetap berdoa agar Tuhan menyelesaikan masa pandemi ini secepatnya dan kita boleh kembali melakukan aktivitas kita seperti sedia kala. Lalu bapa inang na mungkin bani horjani pe mengalami kesulitan, jangan fokus pada kesulitanmu. Akui kesulitan itu. Bawa dalam doamu dan nantikan Tuhan bekerja mengatasi kesulitanmu. Sonai homa bani na maposo, bani pesan Natal malam on. Tuhan penuh kuasa. Tuhan akan membentuk kita seturut dengan rancangan damai sejahtera-Nya. Jadi bani hita haganupan, malam Natal on mungkin malam yang berbeda dengan malam Natal sebelumnya. Tapi hendaknya sukacita kita pun lebih melimpah daripada sebelumnya. Karena Tuhan, sekali lagi, Tuhan yang mampu menyertai hidupmu melewati setiap penderitaanmu. Ai ma ase isobut nongkan ai, pasangan na bani tangkuhukni, lanja-lanja na bani abaranni, lonsing-lonsing ni sipangodoh-odoh, Ham do na mamonggolhon. Tuhan menyelesaikan setiap keluh kesahmu. Bawalah setiap seruanmu pada Tuhan. Sekali lagi, malam Natal ini berbeda dengan malam Natal sebelumnya. Tapi ini menjadi bagian hidup kita. Ini menjadi bagian cerita hidup kita. Ceritakanlah kebaikan Tuhan kepada keluargamu, sehingga kita boleh bersama-sama semakin mengenal Tuhan dan perlihatkan dalam kehidupan kita, Kristus sudah lahir bagimu. Terpujilah Tuhan, selamat Natal bani nasiam bapa inang, na maposo, adik-adik sekolah minggu, yang di Zoom, yang di rumah, maupun yang di gereja. Selamat Natal banta, dan mari kita bersama-sama berseru kepada Tuhan. Tuhan yang sudah lahir, Tuhan yang sudah menebus dosa kita, Tuhan itulah juga yang akan menyertai perjalanan kehidupan kita melewati 2020 ini, memasuki 2021. Terpujilah Tuhan, selamat Natal, dan marilah kita menyatakan tekad dalam diri kita masing-masing. Berikan yang terbaik bagi Tuhan. Karena Tuhan sudah memberikan yang terbaik bagi kita. Terpujilah Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa yang baik, kami bersyukur Tuhan, walaupun di malam Natal ini, di tengah-tengah berbagai macam penderitaan, pergumulan hidup kami, kami boleh bersekutu, menerima firman Tuhan, dan biarlah Roh Kudus-Mu, Tuhan, yang mengajarkan kepada kami, yang menyempurnakan firman-Mu bagi kehidupan kami, agar kami boleh tetap bersukacita. Karena kami percaya, kami punya Tuhan yang luar biasa, Tuhan yang penuh kuasa, Tuhan yang penuh dengan kemuliaan. Dan biarlah mujizat Tuhan boleh terjadi dalam diri kami pribadi lepas pribadi, terlebih bagi kami yang melewati hari-hari yang penuh dengan kesulitan. Kami percaya Tuhan menyertai kami. Bapa, bani tonggo nami on, itonggohon hanami hasoman nami, keluarga nami, orang tua nami mungkin na sedang sakit, ija pe sidea marianan bani panorang on. Bani malam Natal on, Tuhan, kuasa-Mu ma Bapa, na tongtong mangkorja bani proses penyembuhan, pemulihan. Agar kami semua boleh merasakan sukacita di malam Natal ini. Kami boleh merasakan mujizat Tuhan terjadi dalam hidup kami di malam Natal ini. Dan melalui malam Natal ini kami boleh percaya bahwa Tuhan telah lahir, Tuhan telah hadir, Tuhan telah menyelamatkan kami. Pargogoi Ham hanami, Tuhan, na laho mangkagoluhkon haluahon na dob ijalo hanami marhiteihon goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Maidop ma uhurmu Bapa. Jolom Ham ma tangan nami mandalani ari-ari ni goluh nami. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Nasiam hasoman, sonari panorang ni patumpuhon galangan. Nondoskon ma bani operator ase imunculhon nomor rekening untuk bani hasoman na beribadah i rumah. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Tuhan na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sambil mengumpulkan persembahan, kita bernyanyi dari PKJ nomor 4 ayat 1 dan 2, Angkatlah Hatimu pada Tuhan. Kuria ni Tuhan, riap ma hita jongjong, martonggo hita. Ham Bapa nami pargogoh na so tarimbang, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu hu bennami. Pargogoh na so tarimbang do tongon Ham, janah saut do haganup sura-suraMu hubannami, ai ma Immanuel. Domma tongon ididah janah idai hanami malas ni uhur na pinasirsirMu in bennami, marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tambahi Ham ma gogohnami, ase lambin talar pangidahnami bani kuasaMu, janah ase lambin talar homa pangarapannami hu Bamu. Ham Tuhan, isura uhurMu do ase haganup dunia on mandaihon haluahon ampa hagoluhan na humbaMu, marhitei partubuh ni AnakMu Sipaluah in. Age bani masa pandemi COVID-19 on, idilo Ham do homa hanami gabe hiteiMu mamboban malas ni uhur. Baen Ham tongon hanami gabe saksi-saksi, laho manaksihon pardamean ampa haluahon marhitei kuasa ni holongMu. Pargogohi anjaha pasu-pasu Ham hanami haganupan, ase margogoh anjaha marhaondosan pasautkon sura-suraMu ibagas goluhnami, marhitei na domma Immanuel Ham. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kuria ni Tuhan, bani malam Natal on, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Dodingkon hita Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal. Hari Natal. Sekalian, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal untuk kita. Horas. Horas. Selamat Natal. Domma salosei ibadah malam Natalta bodari on, tarpuji ma Tuhanta, jenges do tongon mardalan ibadahta hubani nasiam na ambil bagian, na hadir bani panorang on, na mangidangi ijon, sonai do age pandita nami. Tarima kasih ma bani nasiam haganupan. Sonari hatahonon nami homa, selamat ma. Tarima kasih hatahonon nami hubani nasiam haganupan na i rumah. Selamat Hari Natal ma banta haganupan. Selamat Hari Natal. Sugari pe adong na ibagas pergumulan, sugari pe adong na ibagas paruntolon, baik marhiteihon ni pemulihan ni naborit, pemulihan ni marhiteihon ni aha pe ai persoalan-persoalan na legan, pemulihan ekonomi, pakon persoalan-persoalan na lang ibotoh hanami sada-sada. Ase songon hata ni umpasa mangkatahon, ai do kita. Anggo hayu na melus, sogop i anduhur. Halani domma lahir Jesus, marhiteihon ni Natal bodari on, haganup ma hita marmalas ni uhur. Selamat Hari Natal ma banta haganupan. Tarima kasih, horas. Did you know that your baby Sonari tangar hita ma pesan dari Ketua Natal GKPS Pamulang tahun 2020. Shalom. Selamat hari Natal buat kita seluruh jemaat GKPS Pamulang. Selamat hari Natal untuk orang tua kita juga dan jemaat GKPS Pamulang yang ada di gereja. Dan untuk yang ada di rumah juga, yang mengikuti Zoom, buat orang tua kami dan semua majelis, baik pemuda, baik sekolah minggu, kami dari Panitia Natal mengucapkan selamat hari Natal dan menyambut Natal untuk besok tanggal 25. Damai sukacita beserta kita semua dan kita tetap diberikan kesehatan oleh Tuhan, Tuhan Yesus Kristus untuk kita semuanya. Terlebih kami dari Panitia Natal berterima kasih kepada Pak Pendeta yang telah memberikan parambilan tadi. Semoga apa yang tadi diberikan itu menjadi salah satu pegangan kita untuk menguatkan kita melalui tahun 2020 ini. Dan kami dari Panitia Natal mengucapkan sekali lagi terima kasih atas support dan doa dari jemaat GKPS Pamulang, dari orang tua, pimpinan harian majelis jemaat, majelis dari sektor 1 dan sektor 2, pemuda, inang, bapa, sekolah minggu, kami mengucapkan melalui tahun 2020 ini. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas dukungannya. Apabila ada kekurangan dari Panitia Natal tahun 2020 ini, semoga untuk nanti ke tahun berikutnya akan bisa lebih baik lagi. Terima kasih atas arahan semuanya dari sebelum Panitia Natal ini hingga terjadi Natal ini. Biarlah Natal ini menjadi damai dan sukacita untuk kita semua, terutama di jemaat GKPS Pamulang. Untuk tanggal 25 besok, kami dari Panitia Natal memberitahukan kepada seluruh orang tua, pimpinan harian majelis jemaat, majelis, bapa, inang, sekolah minggu dan pemuda untuk tetap beribadah Natal. Natal akan dimulai tanggal 25 jam 10 WIB melalui live streaming atau Zoom. Demikianlah dari kami yang kami bisa sampaikan. Sebelumnya, terima kasih. Dan untuk tanggal 26 juga, untuk jemaat GKPS Pamulang, kami menginfokan juga, jangan lupa untuk mengikuti Natal tuntunan, yaitu ulang tahun pemuda, itu akan dimulai jam 6 sore. Demikianlah yang kami sampaikan. Terpujilah nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Untuk dokumen, sekaligus dokumen. Na hadir bani panorang on, si Nasihol, sudah masalah.